No saben lo que me pasó recién. Estoy cagando de la risa porque este teléfono se lo tenía que haber comprado otra persona. Me cae un chico me pregunta, che, ¿acá compran celulares? Me dice, sí, recién estaba hablando con vos, me ofreciste 10.000 por este teléfono. Yo le digo, a ver, mostrame el chat. Me fijo, era otro número. No le había hablado yo. Se supone que otro técnico tenía que comprar este teléfono. Yo le digo, bueno, 10.000 te dijo, a ver. Ah, bueno, listo. Dame, pásame tu alias. Igualmente lo miré después. Ah, le faltan los botones, todo. Bueno, 10.000 pesos, ¿qué dicen? ¿Ustedes hubieran pagado 10.000 pesos por este teléfono? Es un Edge 30 Neo, creo que es. Pero bueno, ¿saben lo que me faltó? Es pedirle el contacto. O sea, claro, como yo no le hablé, no tengo el contacto ahora. Pero sí se llevó mi número de teléfono. Pero bueno, no sé si me va a hablar. Me dijo que tiene otros teléfonos rotos, así que vamos a ver.